Ghulâ nèka sampè' mangkèn ghulâ andi' panyakèt sè ta' lem bârâs. Ghulâ makè empèyan aberri'na pèssè 1 juta, kor pas bârâs. Empèyan bhâi serrop ghulâ pas bârâs ghânèka. Èberri'na makè 3 juta bi' ghulâ. Mènta 1 juta, èberri'na 3 juta. Napa? Nyarèyaghi cara ghulâ sè ta' bâji'a ka peniti. Peniti rowa. Mon ghulâ bâdâ peniti, panyamanen ngakan, ngotta' ghulâ pastè. Bâji' talèbât. Mangkana ghulâ ngoca', "Paraddhinè, Bah, bâdâ penitina." Tèmpak bi' ghulâ. Bah. Billahi. Dâri sakèng bâji'na ka peniti ghulâ. Mangkana ghulâ è roma steril dâri peniti. Mon jarum pentol silakan. Anapa? Ternyata ghulâ lambâ' trauma. Bibi' ghulâ nèka nya' santrè binè'en ghulâ paham bâna malolo. Dhâddhi engko' jhâ' la ta' kennal lambâ'. Dhâddhi ghulâ ghi' kènè' ghulâ ambâna ka santrè binè' malolo dâ' iyâ la. Dhâddhi bân santrè binè' ghulâ paè cocowan dâri. Ghulâ sampèyan èdingngaghi ghâllu. Bilâ la rè, ghulâ, maaf, maaf, yâ. Ma' dhâddhi ngabâs rèng binè' pas bâdâ penitèn ta' ngota'. Jhâ' ghulâ cacana è kanto la anu, la jhughâ-jhughâ. Pokok dhu tao arapa kok. Trauma gitu loh. Ghulâ ngoca' ka embu'. "Èngghi, Bu." Kan ngoca' èbhu. "Èngghi, Bu." "Aponapa ma' cè' takon ka peniti? Bâ'ân bilân rowa ambâna ka rowa-rowa malolo. Bi' na'-kana' èpadâ'iyâ dâri peniti." Dhâddhi can ghulâ, ndak boleh loh menakut-nakuti anak tuh, ndak boleh, karena trauma. Terutama anak dari umur 1 sampai 7 tahun. Ghulâ pas maso' ka bârung ngakan man-nyaman, pas bâdâ sattanang, ghi. Pas bâdâ penitina, ngallè ghulâ, pas. Ngallè, ngallè, ngallè. Ini, è kanto nèng mangkèn, la nèng, abâ' peniti nèng, terro ampon atè, cora', jrek, jrek, jrek. Padâ bân empèyan tako' ka nasè'na rèng matè, kan bâdâ. Iyâ, ma' pangoca' engko', bân. Sè la dhâ-padâ. Tako' nasè', ta' ngakan nasè'na, padahal ghuru bânnè sè matè sè atana'. Sè odi' sè atana'. Ayo, ma' pas empèyan ma' ngoca' ghering, mayu. Ta' la padâ bân ghu' tako' ka peniti. Nah, trauma dulu, traumatik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Wabil khusus guru kita bersama Hadratal Mukarram Kiai Haji Ali Hasan Mahfud. Ajunan sè molja Kiai Ahmad Junaidi, ajunan sè molja Kiai Abdul Qawi, ajunan sè molja Kiai Bayan Baydawi Ali, Kiai Isbat Ubaidillah Ali, sareng kiai-kiai sè laèn. Pangasuh Musholla Al-Faqih, Kiai Abdullah Faqih, sareng Bapak Masturi. Kaulâ ajunan sè molja para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, para panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka memperingati hari lahir Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Musholla Al-Faqih. Sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan, rahimakumullah. Ta' loppa sadhâjâ ca-kanca dhâri rombongan Majelis Sholawat Syahmasi, Pesona Remaja. Dhâddhi panèka dâ' sè towa sakalè. Masa remaja. Pertama, ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahirabbil alamin. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." È malem mangkèn, abdhina sareng ajunan dengan izin Allah bisa menghadiri satu event besar. Sèttong acara rajâ, acara barokah, acara sè insyaallah rajâ manfaatta. Èngghi ka'dinto peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor malem marè mangkèn ka'dinto maso' ampon è bulân Rabiul Awal konco'. Karna mangkèn ka'dinto malem 28 mènabi ta' kalèro. Allah, berarti la korang 2 arè. Bulân Molod la tadâ', ta' èghâressa. Padahal ghun ri'-bâri'en tangghâl 1, mangkèn la tangghâl 28. Malar moghâ salama bulân Molod sè èkalako sareng dân kaulâ bân panjhennengngan peringatan-peringatan Maulid, malar moghâ rajâ manfaat bân barokahna. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, bâdân kaulâ sareng ajunan ampon memahami bagaimana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto jum-ngajum ommat, mulai dhâri Mekkah sampè' Madinah, sampè' dhâddhi sadhunnya, è dhâlem bâkto sangat relatif singkat. Korang langkong beliau ka'dinto jum-ngajum ommat sampè' dhâddhi sadhunnya kantos samangkèn. Mènabi dhâri hijriyaèpon, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto hijrana ampon 1447. Bâdâ nèng è Mekkah ka'dinto korang langkong 13. 1460. Mulai dhâri diangkat menjadi nabi, diangkat menjadi rasul, sampè' mangkèn è taon 1447, ampon 1460 taon Hijriyah. Islam ka'dinto sudah menebar ke mana-mana. Bhândhingngaghi bân nabi sabellumma. Nabi Nuh alaihi shalatu wassalam, jum-ngajum ommat ka'dinto ta' gung-tanggung. 950 taon ollè nèng 80 orèng. Saparao. "Falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama." Sakonè'. Tapè coba samangkèn bitong berapa jumlah orang Islam di dunia ka'dinto samangkèn. Empèyan ta' osa wet-rowet, ta' osa ngen-pelengngen, mangkèn karè atanya ka Mbah Google. Jumlah muslim di dunia nèka bi' ghulâ pècè'a marèn, nèka marèn pa HP sowan nèka. Mangkèn ghâllu, neng-neng jhâ' ru-kabhuru. Menurut Mbah Google, jumlah pemeluk agama Islam di dunia pada bulan Maret 2025 diperkirakan mencapai sekitar 2,04 miliar jiwa, yang merupakan sekitar 25% dari total populasi global. Coba, 2 miliar. Nèka bân sè ta' abhâjâng, ghi? Bukan iyâ, kèna. Apa èngghi, Ka'? Nèka bân sè ta' abhâjâng, nèka. Sè ta' abhâjâng, sè ta' apasa ghâruwa. Pokokna la KTP-na Islam, dâ' iyâ ghâllu. 2 miliar. 2 miliar koma 04. Jadi 2,04 miliar sedunia. Sè ghellâ' ghulâ mator, secara bitongan Hijriyah, beliau ka'dinto ternyata di dalam perjuanganèpon sampè' samangkèn 1460 taon Hijriyah. Ampon ollè 2 miliar koma 04. Allahu Akbar. Kira-kira, ka'dinto ponapa para rabu sè pas dhâddhi kadhâ' panèka? Sè jelas kaulâ bân ajunan ta' osa wet-ruwet. Ponapa kira-kira Nabi Muhammad ka'dinto ma' pas dhâddhi sampè' dhâddhi sadhunnya kadhi panèka? Karena ternyata yang dipuji dari Nabi Muhammad èngghi ka'dinto akhlakka. "Wa innaka la'ala khuluqin adzim." Dhâddhi akhlakka. Berarti akhlak ka'dinto para rabu bisa nyambi dâ' ka sadhâjâna orèng. Conto, mohon maaf, bukan ingin mencari perbedaan di antara para nabi. Ka'dinto para rabu, Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, ka'dinto pernah adu'a dâ' ka ajunanèpon Allah dâri kaom-kaomma. Sè ka'dimma kaomma ka'dinto ternyata ler-meller, ta' patè ngèdingngaghi. Du'ana Nabi Nuh ka'dinto ponapa? "Wa qala Nuhur rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Sènga' ta' langkong, ya Allah, abdhina nyo'ona tolong dâ' ka ajunan. Orèng-orèng sè ta' atoro' sè rèng kafir-kafir ka'dissa', ta' langkong. Jhâ' tangghâ è bhumè, paancorraghi kabbhi. Pas banjir. Tapè coba bhândhingngaghi bân Nabina kaulâ bân ajunan. È nalèkana beliau ka'dinto para rabu mènta suaka politik ka Taif, beliau ka'dinto ampon andi' arepan, karna neng è dâlem daerah Mekkah dhibi' ampon la takèpè'. Sadhâjâ keluarga-keluargana beliau bânnya' sè wafat, dhâddhi orèng kafir ka'dinto semakin menjadi-jadi menyakiti Nabi Muhammad. Akhirnya beliau ka'dinto berangkat ke Taif minta suaka politik. Ternyata sesampainya di Taif, bânnè suaka politik yang ia dapat, yang beliau dapat, bânnè dukungan yang beliau dapat, tapi lemparan batu sampai berdarah-darah. Kemudian, ka'dinto malaèkat sè tokang jâgâ-jâgâ ghunong, ka'dissa' pas matabâr. Ngèrèng. Ghunong ka'dimma sè èkasokanè sareng ajunan, bi' abdhina èonjhebbhâghi ka sè nyakè'è ajunan. Ternyata Nabi Muhammad jâwâb sèttong. Ta' langkong dhigghâl, pola mè' rèng towana ta' noro', pola mè' dâri panèka na' potona pas noro' Islam. Sampè' samangkèn mustajab, è Taif adâ' rèng kafir, Islam. Kèng tapè sènga' nèka malarat, Ka'. Malarat, sè pet-napadhâ dhâddhi la salaè malarat, sè bânnya' asam lambung. Karena luar biasa Nabi Muhammad ka'dinto para rabu kuatnya ngampet nèka lho. Kuatnya ngampet nèka ghulâ sè ta' mangghi. Karena mon abâ' ka'dinto sabbhâr kèng ollè nèkèr-pèkkèr, bânnya'. Dhâddhi san la ollè samènggu buru sabbhâr, bânnya'. Ghulâ segghut kèya. Bilâ ghi' ollè sabulân sabbhâr kèya. Tapè para rabu Nabi Muhammad tidak. Tidak. Ketika kejadian pertama langsung sabbhâr. Lha ghânèka ghulâ sè ta' mangghi. Kejadian pertama, lho. Dhâddhi èkocè' orèng waktu kejadian pertama langsung sabbhâr. Bi' ghulâ bherri'na conto. Lambâ' bâdâ orèng terro nelitiya Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nèka nabi napa bhungkeddhân. Sèttong bâkto, orèng ghâpanèka para rabu mangghi neng è kètab-kètab, kètab-kètab terdahulu. Ternyata Nabi Muhammad dari hasil dia dapat cerita-cerita dari yang terdahulu-terdahulu, ternyata semua kriteria itu dapat. Engko' ngabâssaghi Muhammad, ternyata persis apa yang diceritakan oleh kitab-kitab ko' sebelumnya. Arè berarti nabi. Ghun sèttong ko' ghi' ta' toman mangghi Muhammad. Ponapa? Ten. Bilâ la tazidu syiddatul jahli, la taziduhu syiddatul jahli illa hilman. Arè ko' ghi' ta' toman nemmo. Napa, jân? Nabi Muhammad nèka, jân, nabi yang akhir zaman, bilâ jân ènget-tengnget, bilâ jân èsakè'è, jân sabbhâr. Lha rèya ko' ghi' ta' toman nemmonè, lu ghi' ènget-tengnget bân ko'. Ya, nèka. Akhèrra para rabu, orèng ghâpanèka muamalah, melakukan akad dagang sareng Nabi Muhammad. Pas adhâbu sanèka ka Nabi Muhammad, "Kaulâ terro ngobângana korma ka sampèyan, Muhammad, kèng ta' èpènta'a samangkèn, èpènta' bulân sakèyan. Pèssèna bi' kaulâ sampèyan nèka èbâghiyâ kaadâ'." Ampon. Katakan mangkèn nèka lân molod, pas bâdâ orèng mènta ka kaulâ ompama. Kaulâ mellèya kormana èpènta' lân Rebbâ. Mangkèn kan lân molod, kan èngghi kan? Nah, jhâ' sakèng ngobângè lân molod èpènta' lân Rebbâ. Sanèka marèpon, lè ta' wet-ruwet. Sampèyan mèkkèr lè ta' ngen-pelngen rassa ghâllu. Pas ngoca' sapanèka, èngghi. Jelas ampon ghi, èngghi. Nabi Muhammad nè ta' pernah lècèk. Sajâèpon Abdullah bin Salam, orèng Yahudi, langsung maso' Islam ka'dinto, pas adhâbu, "Engko' ngabâs Muhammad jârèya laisa biwajhin kadzdzab." Ta' jârèya bânnè mowa sè topan lècèkan jârèya. Adâ', jârèya jujur orèng jârèya. Ah, singkat carèta, para rabu, ghi' ta' dâpa' ka bulân Rebbâ, katakan lân Rasol, langsung ètagi Nabi Muhammad. Coba mon teppa' ka rèng Durbuk. Terro tawa. Ngamok ta' ngamok? Padâ. Jhâ' sakèng teppa' ka Musleh, entontos bân Musleh jhâ' napa polè. Ghi' ta' dâpa' ka bâktona sala Nabi Muhammad bâkto ka'dinto ngangghuy selendang. Ngangghuy rida, paèrè'-rè' nèng kanto nèka, èsendal sebenarnya. Bâjâr Muhammad. Bâjâr. Bâh, kan ghi' ta' dâpa' ka bulân. Bâjâr sè nya'-bânnya' bhânta. Empèyan molaè dâri bângaseppo, bângaseppo lakar tokang lècèk. Nèka sala la ta' ghenna, paghi' rè-marè ka bângaseppo. Mon teppa' ka rèng Durbuk, ka'dinto bhâlingngem, ghi. Empèyan nèka katoronan Hasyim, kowa. Empèyan nèka katoronan Hasyim, bâjâr la lècèk molaè lambâ'. Bâjâr. Yâ, jhâ' kalimatta, "La taziduhu syiddatul jahli illa hilma." Dhâddhi mon jhân inget-tenget, jhân sabbhâr. Wah, bohong ghun dâri. Akhèrra Sayyidina Umar langsung keluar pedang nè. Laèn nèka. Panèka bab anu nèka, bab rè'-rè'an nèka. Langsung keluar pedang, pangoca', "Terrossaghi dâ' iyâ kakè, yâ, mon terro ta' toghellâ cèthak jârèya." Nah, pas akhèrra Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ta' langkong, Umar, ghulâ ta' bhuto nga' ghânèka ka sampèyan. Empèyan mon maènga' ghânèka, paènga' dhâr-bhendhâr, mon maènga' kaulâ, paènga' dhâr-bhendhâr. Ampon, ta' osa maèn arè', ta' osa maèn pedang." Pas akhèrra ponapa? Dhâbuna Rasulullah, "Tèghâl mondhutaghi korma." Pas atanya ka orèng panèka, "Sanapa otangnga ghulâ ka sampèyan?" Èkabâlâ sakèyan kilo. Èngghi, pon, pondhut, pondhut. Marè sanèka, pas ghi' adhâbu ka Sayyidina Umar, "Ta' langkong Umar mondhutaghi polè ghi." "Saponapa?" "20 so'." "Bâh, ma' ghi' mondhut jârèya ngajunan la lonas." "Opana takerjhât sè ghi' buru sè ètoghellâ lè'èr bân sampèyan." Opana takerjhât sè ètoghellâ lè'èr bân sampèyan. Ta' langkong, pakakanto. Ètambâi nè, langsung sè ghellâ' nèka, sè nelitèya Nabi Muhammad langsung mahoja, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah." Langsung maso' Islam. Gara-gara apa nama? Bhender ya Muhammad. Arèya berarti Rasul ongghu. Dhâddhi, sala sèttong sifat Rasulullah, "La taziduhu syiddatul jahli illa hilma." Mangkèn nèka ghun dhâddhi carèta. Sè bâdâ napa? Jhung wat-kowatan, jhung ghâ'-ghâghâ'ân, jhung kop-torkopan. Bhender? Nah, pola. Ah, jhâ' ghun pola. Pola. Nabi Muhammad mangkèn ka'dinto bâdâ peringatan Maulid Nabi. Berarti lahir. Berarti diharap lahir ini artinya apa? Pa' mateppa' kabâdâ'ân sè ta' patè sèhaè. Torè, mangkèn nèka nèng momentum Maulid Nabi, è Musholla Al-Faqih, kaulâ bân sampèyan along-polong enga' panèka, èparèngè kompak sampak, torè paterros pakompak pasampak. Kaulâ bân sampèyan mangajhi pottrana bâdâ nèng Musholla Al-Faqih, bismillah, torè terrossaghi. Bân kodhu kaulâ bân panjhennengngan sebagai wali murid, wali santri, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu kodhu memahami bahwa mengajarkan anak ka'dinto, mendidik anak tidak semudah membalik telapak tangan. Pottrana sampèyan, nèka abâs ghuru sè è adâ', ghuru. Ghuru rapat kabbhi, ghuru. Ghuru è adâ', ghuru rapat kabbhi, ghuru. Ghuru ta' tao jhâ' bâdâ pangajiân. Padahal kiai la ghenna'. Bâdâ Kiai Ali, bâdâ Kiai Abdul Qawi, bâdâ Kiai Junaidi, ghenna' po-seppona nèka, ghuru, ada, dâ' apa? Ghuru makè bâdâ polisi nèng è adâ'ân, ghuru pagghun dâ' apa? Ghuru para rabu ta' langkong empèyan mellè paham. Nèka la orèng la bânnya', kiai la bânnya', ustad la bânnya', ghuru pagghun, ghuru. Asyik dengan dunia masing-masing. Asyik dengan dunia mereka, sudah ndak peduli jhâ' bâdâ pangajiân. Mon pas lembân malem, ya sara'an bân ro. Gini, sara'an bân gini kenyawan, aduh, mangkana. Allah, jhâ' ma' cè' sabbhâr Kè Faqih, yu. Alhamdulillah. Mangkana ghulâ ri'-bâri'ân bâkto molèyan na'-kana' santrè roma. Ghulâ ta' ridha, can ghulâ ka wali santrè. Mon pas langsung èpatèdung pottrana sampèyan, kobi' ghulâ. Dâpa' ka romana dhâggi', nyambi'i obâng jhâ' la 50, pas pacabisaghi ka ghuru ngajhina. Karna ghânèka sè pas ollè èlmo lambâ' dâri ghuru ngajhina. Mon ghuru pesantren ta' ghun nerrossaghi. Bhender. Sè ngèssè'è partama, arowa, wow. Ajâ pas pamondhuk dhâggi'. Akemmè masjid. Arowa, alhamdulillah. Aduh, lebur. Ghu tao jhâ' pas ngabâs ka sabâ kabbhi. Ya, sè pidato bâdâ dinna', Cong. Tèka leppa'na bân embu'na lè tao. Nèka ana' dhunnya. Tapè ta' langkong nyo'on wah, makè ghighir, ta' kèra ngèdingngaghi, jârèya. Korang tentarana makè nyambiyaghi tèngghâr pagghun. Mangkana, nèka sampèyan mellè onèng, berrâ'ân ghuru ngajhi. Kaulâ lambâ', Ma'. Ghi' ta' andi' pesantren è roma. Ghi' morok Qur'an. Bâdâ santrèna 10 ngara, mon ta' pètto'. Akemmè sèttong, kemmè kabbhi. Ente ongghuwân. Kemmè sèttong, kemmè kabbhi. Bi' ghulâ bâ sanèka pas èberri' peraturan, molaè lagghu' malem, ta' ollè akemmè, mon ta' amit ka ustad. Wah, bi' ghulâ. Ghi! Ghi! Alhamdulillah, pèttong malem berturut-turut aman, adâ' sè akemmè. Malam kedelapan ghulâ ngimami Isya, marè ngolok salam, la bâdâ sè akemmè attas langghâr. Akemmè asli, rè. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Ma' akemmè, Cong?" "Jhâ' kemmè." Ya la bhender. Ya masa' pas lapar, dhi. "Ma' akemmè, Cong?" "Jhâ' kemmè." "Omma ta' akemmè jeddhing, wa' jeddhing bâdâ è bâbâ." Apa jawabanna? "Enca'na mon ta' amit ta' ollè toron." Marè bâdâ remma. Ri'-bâri'ân sè akemmè ghânèka la wisuda na'-kana'. La wisuda bi' ghulâ. "Alako apa, Cong?" "Wisuda." Arè sakemmè lambâ' ro tadi. Èngghi. Èngghi akemmè. Pojhur langghâr ghulâ, langghâr anu, kaju. Langghâr kaju lambâ'. Èngghi, apa akemmè, Nèng? Sala toron, wah, èkanè-konè bân rèng towana. Masya Allah, rèng towana mè' pas matabâr nyèram. Pagghun atanya, "Ma' akemmè ra èkowa?" Anu ta' onèng, jhân jhâ' kemmè. Bâ ma' ta' kemmè jeddhing, èkowa, ka ghulâ. Ghulâ la sala. Bi' ghulâ koca', bi' ghulâ, jhâ' rèng pas sakemmè sèttong akemmè kabbhi, ko bi' ghulâ. Dhâddhi bi' ghulâ èberri' peraturan, mon ta' amit ta' ollè toron. Napa jhân rèng towana? Ka ghulâ. Jhâ' rèng na'-kana' èberri' peraturan, èkowa. La sala. Mè' pas bâdâ matabâr nyèrammaghi, ta' rèng teng-teng, "Wè, Cong, molè," kowa. Ya adâ' ghulâ bân nè'-binè' sè nyèram. Nèka, wah, sampèyan. Wuh, pokokna mon ghuru ngajhi luar biasa. Mangkana, ghuru ngajhi nèka, para tarètan, èsebbhut khairukum. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sampè' èsebbhut palèng bhâghussa manossa. Sampè' bâdâ sala sèttong periwayat dâri hadis sè ghi' bhuru ka'dinto. Nyamana sahabat Abdurrahman As-Sulami mènabi ta' kalèpa. Ka'dinto cè' lebura morok sampè' seppo. Sampè' pottra-pottrana pas adhâbu, "Ambu, Pa', ajunan jhâ' morok malolo, ajunan la ta' sèpa' palèngghina. Tèngghâl bâgi ka sè dhâ-ngodâ." Napa can dhâbuna? "Enjâ', engko' ta' ambuwâ." "Anapa bhâi?" "Engko' terro maso'a dâ' ka khairukum, termasuk manossa sè palèng bhâghus." Ya berarti, nah, nèka kesimpulan nèka. Setuju èngghi ta' setuju èngghi? Kèng kaulâ menyimpulkan, berani kaulâ menyimpulkan. Berarti guru-guru ngajhi nèko lagghu' mon sobung omor salamet. Salamet. Ya mon la khairukum, ma' ta' salamet tadi. Jhâ' la khairukum. Khairukum nè palèng bhâghus sampèyan maksudnya. Jhâ' sakèng bâdâ bintang pelajar dalam kehidupan dunia, guru ngajhi nè bintang pelajar. Torè. Mon Musleh nèka menunjukkan. Mènabi Ki Faqih nèka mengantarkan. Antara menunjukkan dan mengantarkan lebih menjamin mengantarkan tèmbhâng menunjukkan. Contoh, kaulâ molè ghellâ' ta' molè. Dari pagi marè kegiatan dari pagi, kaulâ ghellâ' ka Sokobânah, pas langsung ka Kombâng Talango. Pas ka kanto. Marè mangkèn pas ka Tlanakan. Nelpon ghi' buru. È ka'dimma Durbuk panèka? Ternyata pas adhâbu, "Tèngghâl è dântè'an neng jembatan Sumeddangan." Ah, nyaman. Jhâ' diantarkan, bânnè ditunjukkan. Mon ditunjukkan, empèyan dâri Ghâlâdhâk, wah, kenao. Terros ka kiri, ka kanan, songay, Pak. Padâ bân Google Map rowa. 200 meter ka kiri, 200 meter ka kanan. Tebbhuwân, Pak. Wah, posang. Ghulâ segghut, san bân panitia neng è Jhâbâ kassa', èparèngè serlok, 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 aduh, alèng, lèng, lèng, ta' temmo karo. Kobhurân, songay. Allah. Pernah sala mècè' ghulâ è Jogja. Konjhângan ka Jogja. Sala mècè'. Tol Jogja. Ya, Pak, ibu sabâ' è bâbâna tol, kan? Tol di atas, kan? Tol Jogja. Ghulâ sala mècè', bânnè mècè' pintu tol Jogja. Bânnè. Sala mècè' ghulâ. Tol Jogja. Ya, Pak, di bâbâna. Di attasna tol. Ya, bhender. Salana sapa? Ghuru apa bâdâ kassa' supir gini? Ya, sala mècè'. Tol Jogja. Ya, ada. Ruwet. Sala mècè'. Dah, nèka nè, mon ghuru ngajhi, mengantarkan. Musleh, menunjukkan. Masih nèka, nè? Bahkan ghulâ molèya marè. La ta' èjâb ka empèyan. Nèka sè ngurus nèka sèra? Ki Faqih mengantarkan. Bhâjâng èpateppa', niyat-niyat èpateppa', rukun sholat èpateppa', terus kemudian sadhâjâ bacaan-bacaan Qur'an èpateppa', mengantarkan, Musleh menunjukkan. Dhâddhi ad-da'i sè koca' ad-da'i ila Allah, koca' ngajhâk ka Allah. Mon can ghulâ lebih pasnya hanya motivator. Apa motivator? Pendorong, memberikan semangat ka sampèyan. Semangat yang pertama adalah, yuk, tumbuhkan lagi semangat kebersamaan. Malar moghâ mosolla ini tetap berlanjut sampai kapanpun. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terus terang, mon neng è pong-kampong nèka orèng ngajhâr Qur'an ghi' bâdâ, maka insyaallah salamet. Musibah-musibah salamet. Alhamdulillah. Nèka parlona mosolla nèka salamet. È roma ghi' buru banjir total. Ghulâ telpon bân nè'-binè', "Adhu, banjir nèka, Mas." Ghenna' bân lap-kelap, Pak. È kanto ta' adâ'. Jhâ' atanya sè nyarang, ghi. Paghi' ngoca', "Sèra sè nyarang?" Ta' tao. Matanya ka ghulâ, bâ ghulâ apidato paghi' nyaranga. Enta' anu, bân ta' patè bakat ghulâ nyarang gini, segghut terros todus ghulâ. Oke. Nah, salamet. È roma dhâr-jendhâr, can. Wuh, kojok banjir, can, nè'-binè' ghi' buru. Allah, can ghulâ. Luar biasa. È kanto, alhamdulillah. Jhâ' cè' tèran. Sambi mator mèn ka Kè Faqih, jhâ' sapa sè neggu'. Ya ghâllu ra ghâllu. Ya kan ta' kèra jhâu tanton. Ya tao mè' tako' èteggu' dhibi' ro. Abba, jhâ' la biyasa neggu'ân ojhân kan. Alhamdulillah. Kalangkong, mon imtihan è compo' Kè Faqih, anuaghin. Abhâjâ' wali santri roma ghânèka pottrana mondhuk è roma. Dhâddhi masa' ma' kaènna nangghâ' imtihan paghi' dherres kan todus wali murid. Ya Allah, tembhâng ghi' ngonjhâng-ngonjhâng. Ta' ategghuwâ dhibi' rè, kan. La cora' andi' daftar la satèya. Bâdâ wali santri gratis. Ah, alhamdulillah, ta' rèng ghânèka sè kabhuto kaulâ. Alhamdulillah. Lanjut. Wis, nomer 2. Ma' buru asambung, Moncong, ghellâ' dâ' emma bâ'ân. Yah, mon. Dhâddhi mon pentol jârèya sè pèkkèr molaè ghellâ'. Ngoca' lanjut cè' ranyè, ghi' buru asambung. Padahal molaè ghellâ' sè kabânta jâ. Sè nomer 2. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, akhlak yang perlu dihidupkan kembali saat ini adalah kejujuran. Mangkèn nèka di sana sini sudah banyak yang tidak jujur. Bahkan mangkèn nèka mon orèng nèka èkoca' jujur, nèka bâ ngoca', "Sènga' jhâ' jur-jujur ghâllu, tako' dâ' kancana," kowa. Èngghi kan? Ghulâ mangkèn mator kejujuran nèka mangkèn la bânnya' orèng ta' èparcajâ orèng karena pernah dibohongi. Ingin mendapatkan kepercayaan dari orang itu sulit loh, Pak. Terro èkaparcajâ orèng nèka malarat. Kèng bâdâ sè lebbi malarat. Napa? Mempertahankan kepercayaan orang ini lebih malarat. Coba, empèyan tokang jhâi', saporana. Tokang jhâi'. Sè èparcajâ bân orèng jhâi'na empèyan nèka malè orèng ajhâi' ka empèyan, malarat, Pak. Abit. Kèng kadhung èparcajâ, sènga' jhâ' lokaè orèng. Calon contona dâ' remma. Bilâ ngoca' malè Rebbhu, sènga' jhâ' tunda sampè' Selasa. Berarti pas lambat satengnga, lambat para' lambat seminggu. Bilâ bâdâ terros lambat, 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 lambat. Orèng ini pas ngoca' sanèka. Mon jhâi'ân sè mapan iyâ dinna' iyâ lao'na, kèng abit sè marè, kan. Kan bâdâ sanèka, kan? Bâdâ ghi iyâ dinna'. Èngghi, kan? Lah, nèka, nèka. Dhâddhi sè terro èparcajâ orèng malarat. Kèng mempertahankan kepercayaan diri orèng lebbi malarat. Lah, na'-kana' kènè' nèka la, sè jur-jujur nèka torè jhâ' ajhâri ta' jujur. Jhâ' dhâng-kadhâng kaulâ bân empèyan ngajhâri pas bhâk-rembhâk rowa. Aduh, ya Allah. Bâdâ wali santri ngamèttaghi pottrana. Kaka'an maso' rumah sakit. Lèbâghi molè, ternyata pajhât kaka'an pegawai rumah sakit. Oh, kan, ta' la bhender. Ka'dinto èamèttaghi apa lèman, kan. Anapa ghi? Kaka'an maso' rumah sakit. Lah, jârèya jujur, dâ'. Ya, bhender, bhender. Nah, jhât maso' rumah sakit, jhâ' rèng pegawai rumah sakit lah. Padahal image-nya nèka mon ollè molè, berarti bânnè kèng maso' rumah sakit, ghânèka kèng alakowa, kèng sakè' kan sanèka, kan? Lah, nèka terros èajhâri nga' nèka. Maka ana'na sampèyan insyaallah terros lagghu' ta' kèra jujur. Coba empèyan ana'na mangkèn ana' lakè' monju kemmè, langsung bukka' lebbârrâ. Makè neng tanèna soro tanjellaghi. Ghuru lagghu' wa'-towa'na, ghuru. Kor la ngètek dâri pickup la kemmè, ghuru. Bhender? Kor la bâdâ kaju, cer. Kor la bâdâ pickup, cer. Padahal, padahal, padahal. Adzâb kobhur nè sè cè' rajâna gara-gara napa? Sèttong. Ta' langkong. Du-ngaduwân orèng. Du-ngaduwân, bânta bârâ' èpakatèmor, bânta tèmor èpakabârâ'. Namimah nyama. Kana yamshi 'alan namimah. Sè nomer duwâ', la yastanzihu minal baul. Orèng sè ta' patè ngastètè neng tès-lettèsna kemmè. Nèka ngastètè. Sè nomer tello', zalim ka orèng, kong-langkong ngala'an ghâdhuwânna orèng. Walau sakonè'. Walau sakonè'. Nèka sè berrâ'. Sènga' ngastètè. Mon dhin dhibi' kennèng kala orèng, malar moghâ bân Allah èghântèna sè rajâ'ân. Kèng mon dhin orèng èkennèng kala abâ' dhuli bâbâli polana bâk-berrâ' ghâbâyna ghu'-lagghu'. Tanggung jawabna. Dhâng-kadhâng mon nèng Madhurâ nèka bâdâ istilah roma tanèyan lanjhâng. Betul? Dhâddhi sakèyan roma tanèna sèttong. Pas bun bârâ' biyasana bâdâ malangghâr. San la atana' para rabu pas ta' andi' bujâ, pas alonca' ka dâporra tarètan sè dimma bârâ'. La pas èkala' bujâ tanpa amèt. Pas ngoca' san lèpang lo, "Huh, jhâ' ghun bujâ cè' èmanna." Iyâ, polana bânnè bujâna dhibi'. Coba bujâna dhibi', èman pèkko. Padâ bân orèng sè onènga, "Sampèyan mon andi' tana, kasadhâka, kaghâbây lorong, arowa polana tanana orèng." Mon tanana dhibi', èman. Bhender? Polana pas ngala' cabbhi nèng tarètan, apa ma' dhu maghiridhu? Jhâ' rèng ghun cabbhi, ègghun jârèya polana dhin orèng. Coba nèng dhibi'. Coba. Pangastètè. Mangkana rata-rata mon berurusan bân manossa nèka berrâ', Ka'. Mangkana sampèyan mon nyarè ridhona manossa bân nyarè ridhona Allah, anggo nyarè ridhona Allah, ghâmpangan. Mon nyarè ridhona manossa ta' bisa. Ta' bisa. Standarda ta' jelas, ro. Mon nyarè ridhona Allah, standarda kan jelas. Napa? Imtithalu awamirihi wajtinabu nawahihi. Cokop la. Laksana'aghi parèntana, jhâuwi laranganna. Ampon la ollè ridhona Allah. Tapè bi-nabi nyarè ridhona manossa, napa standar sè ta' jelas? Encan apa sè èparènta kodhu toro', la ro'-toro' ghi' ta' cocok. Bhender? Bhender? Encan mon èberri' pèssè, can ridho èko. La marè èberri' pèssè. Ternyata ghânèka, ternyata sabbhâr, polana pèssèna ghi' bâdâ. San la tadâ', pegghel polè. Bâdâ tadâ'? Bânnya'? Ta' jelas ro standarra. Mènabi ka Allah jelas standarra. Mangkana Imam Syafi'i adhâbu, "Innaka la taqdiru an tardhan nasa kullahum." Bâ'na jârèya ta' kèra bisa jâ, ta' kèra mampu jâ adhâddhiyâghi manossa jârèya cocok kabbhi ka bâ'na. La, la ta' osa la. Fa aslih ma bainaka wa bainallah. La, la, perbaiki bhâi hubunganna bâ'na ka Allah bhâi la. Perbaiki hubunganna ka Allah. Wa la tubali bin nas. La pas jhâ' ding-ngèdingngaghi bâ'na makè ca'-koca'èn bân orèng. Arapa? Karna bâ'na mon ngangghuy standar manossa, ta' bisa. Ghulâ lambâ' Hadrat almarhum Kiai Haji Abdul Haq Zaini Nurul Jadid Paiton Probolinggo. È nalèkana para rabu ghulâ pindhâ'â ka Pamekasan. Bâdâ dhâbu-dhâbu dâri saseppo Nurul Jadid Paiton disampaikan oleh beliau. Sènga' bâ'na mon dâpa' ka sèttong wilayah, bâ'na jârèya anyar bâ'na orèng dâteng. Bâ'na mon èsoro mimpin apa bhâi jhâ' ghellem. Sambi ding-ngèdingngaghi ghâllu. Bânnè mamimpina tahlil, jhâ' langsung angka', wa. Ding-ngèdingngaghi ghâllu. Tahlilla tako' ta' padâ antara tahlil Jember bân tahlil Mekkasân nèko. Ghulâ lambâ' mèkkèr, "Masa' wa ta' padâ?" Ongghuwân ternyata. Conto. Mon è Jember nèka sanèka, nèng. Astaghfirullahalazim li abi wa ummi. Nèka noro', anu, berberingin. Astaghfirullahalazim li abi wa ummi. Yep, kaangghuy eppa' embu'. Dâpa' ka Blumbungan la obâ. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya. Mon pas ghulâ nyar-anyar è Blumbungan, pas èpakon mimpin tahlilan, pas ngangghuy nèng Jember. Astaghfirullahalazim li abi wa ummi. Pas can rèng Blumbungan pas ngoca', "Arè, mon rèng nyar-anyar ta' lèbâ obâ tahlil." Arè, ruwet kan mon amoso bân orèng? Padahal dâ-padâ, lho. Apa bhidhâna? Li abi wa ummi. Untuk eppa', untuk embu' ghulâ. Li walidayya, untuk eppa' embu' ghulâ. Apa bhidhâna? Jhâ' ghun kalimat ta' padâ. Iyâ jhâ' rèng mon bânnya'an sè awam tèmbhâng sè tao. Iyâ pas sala. Rèng awam è kamosowa. Bellengngem sampèyan. Imam Syafi'i lambâ' adhâbu, "Jadaltu aliman ghalabtuhu." Engko' adebat bân rèng alèm, mennang engko'. "Wa jadaltu jahilan ghalabani." Engko' adebat bân rèng budhu, engko' sè kala. Jhâ' mon rèng budhu debat rèng sèttong, jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, ma' kèla pokon sanèka jhâ' nya'-bânnya' bhântang. Ngoca' apa bhâlâ? Padâ bân sè buarè. Ri-bâri'na bâdâ rèng tiris. Tiris Probolinggo, cè' nèserra ghulâ. Ka compo'. Ajhâng-onjhâng sè buarè. Ghulâ mator, "Tangghâl saponapa, Pak?" "Tangghâl sekian." "Ta' bisa ghulâ." Pola kasokanna, anu, ghi, napa can ghulâ, ghi? "Oh, èngghi kor ajunan ngennèng, ghi, ai." Lè-pèlè bi' ghulâ. Sret, mundur sabulân. Napa mundur bârâmpa, dhi? Tolès bi'. Palèman orèng ampon. Dâpa' ka romana. Èghighiri bân sè nyoro. Ma' pas bângal bâ-ngobâ nèka. Nèka mon sèbu ta' ollè maju, ta' ollè mundur. Mara, mon la dâ' iyâ. Abâli polè dâri Probolinggo ka compo'. Ta' langkong saporana kèya burung, èko. Anapa, èko? Ta' ollè maju, ta' ollè mundur. Ngaddhu dalil sampèyan, bân rèng awam. Ta' kèra mennang. Sampèyan pas ngoca', "Ta' langkong, Pak, nèka bâdâ dalilla. Ghulâ ta' aca'-aca' dalil, makè. Bilâ la ta' entar, la ta' entar." Ngoca' napa, sampèyan? Mangkana, Pak, ghulâ bân sampèyan mon rèng nyar-anyar, la ro'-toro'aghi la ghâllu. Makè la ta' patot abâsna la ro'-toro'aghi, ghulâ sè pentèng ta' melanggar syariat. Bâdâ dalilla nè, ma' aca'-aca' dalil. Bhâjâng rowa. Sampèyan mon abhâjâng maghrib, tahiyatta bâdâ duwâ' napa bâdâ sakalèyan? Duwâ', kan? Gara-gara ghi' buru orèng anyar dâteng, ternyata tahiyatta bâdâ tello'. Anapa? Mon lambat bhâjângnga. Orèng anyar dâteng, dhinèng sè laju la ollè saraka'at. Betul? Maka nalèkana abâ'na ollè saraka'at, sè è adâ' la ollè duwâ', è adâ' la atahiyat. Masa' pas ta' noro'a, jhâ' rèng-rèng anyar. Aro'-toro' ka sè laju. Makè ghi' bânnè bâjâna tahiyat, la tahiyat kèya. Oh, ya, la nyaman rèng anyar, ro'-noro' ghâllu, jhâ' wet-maghâwet. Raka'at kaduwâ' sè è adâ', la raka'at katello' atahiyat, la tahiyat polè. È dissa' ngolok salam, abâ' jâgâ. Osa tahiyat polè. Ai, abhâjâng tello kalè tahiyat malolo. Gara-gara napa? Anyar ghi' buru dâteng. Dhâddhi nèka maksodda kèyaè dân ghulâ sènga'. Mon nyar-anyar jhâ' pas wa-matowa, sabidhing-ngèdhingngaghi ghâllu. Torè. Khotbah bâri' ghulâ è Bondowoso. Bâri' ghulâ ngèssè Bondowoso. Malem ghulâ ghi' ngèssè Bondowoso, malem ghi'. Bâri' ghulâ ngèssè Bondowoso. A masjid ghulâ, neng daerah tertentu. Ternyata khotbahna gini, lebur. Apalah. Oh, sala dâpa' ka ayat rowa. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Sè maca khotbah ghuru maca ghânèka, sè bâbâ ghuru sè langghâr, sè masjid padâ maca kèya paranyèng. Ma' lebur dina ditakut. Dhâddhi noro'in imam ro, noro'in khotib ro. Maca ayat ghânèka, maca kabbhi bâbâ. Padahal è kanto kan bhunten, kan? Adhu, ta' ca-maca sakalè mon è kanto. Kan ngèddhâ. Kan mon è kanto khotbana Arab, è bâbâ padâ dâ' sè ngartè. Apa sè èkalakowa? Awirid makro, can. Awirid, iyâ, Pak. Ngèddhâ jârèya. Sè tanya, "Ma' tèdung?" Encan awirid makro tadi. Ngèdingngaghi apana sè ngèdingngaghi jâ' ghulâ ta' ngartè. Yâ, la tèdung. Mangkana mon bâdâ entar ka Jum'at cè' lagghuna pas 8.30, iyâ pas bhender, Pak. Lè'-molè'na cè' seggherra, jâ' 3 jam tèdung. 3 jam, 8.30, 9.30, 10.30, 8.30, 9.30, 10.30, 10.30. Buru assalatu wassalamualaikum 11.30. Abhâjâng, iyâ 3 jam setengah. Pas èjâgâi bân kancana. Bâ, mayu sè abhâjâng. Bâ, adâ' khotbah. La ghellâ' la marè. Mon teppa' ka kanca satèya. Èjâgâi san la molè. Mayu sè molè. Bâ, marè abhâjâng. Marè la. Ya, ngadâ' ghâllu ampon. Bâdâ sè modi ghâllu lara. Pangangghuy Jum'at plus. Apa Jum'at plus rèya? Mangkat modi molè kadâ'. Modi pamangkadhâ, molè kadâ'. Acora' ngangghuy haji plus. Mangkat modi molè kadâ'. La ta' lebur kèya. Kala dheng-seddheng 10.30 nèko, kala 11 ka masjid. Saè, Om, ya. Ghâghâ. Alhamdulillah. Ghulâ cè' cocok ka Jum'atan ènga' jhâbâ'ân ghulâ, Pak. Mon Jum'atan, bâdâ nasè'na. Mon bu ongghu haram, ya. Lah, bâdâ thok-petthok nèro, petthok kanas, ya, ro. Wuh, bânnya' rèng Jum'at. Bânnya'. Ya, jhâ' ngakan, ghi. Pas bâdâ etalasena sè, etalase, pas bâdâ tolèsanna, "Boleh mengisi dan boleh mengambil." Alhamdulillah, bânnya'an sè mengambil. Mon coba èpajhârâkan, rè, lao' jhâlân. Bâdâ èpajhârâkan lao' jhâlân. Ghenna, no. Embiyan kol bârâmpa bhâi. Kopi, roti. Wuh, ghâghâ. Bâdâ sè ta' entara masjid, ya, entar kopi jârèya, ghu. Ma' pojhur ta' èngala'aghi kas masjid kènè. Jhât bâdâ orèng soghi talèbât, ghânèka sè abiayaè. Mon ngala' kas masjid kan ta' ollè mon ghun ènom kopina malolo. Tapè mon untuk pribadi, monggo ya la, ya torè. Dhâddhi ompama rè kantor orèng soghi ompama, è masjid nèka èsadhiyâ'aghi kopi bân sampèyan. Mon parlo bân sampèyan pangoca', "Sè cè' bhâjhengnga berjamaah sataon, yundiyâ, èpaumrowa." Sih. Oh, wa, ollè mangkadhâ. Oh, ollè mangkadhâ. Oh, tamba mayu umumaghi. Pangomoman, èso'ona lagghu asholat berjamaah è masjid. Per orèng 100.000-an. Insyaallah 2.30 dâpa' la. Pangoca'. Bi' sè lebur binè'an, makè haid mangkat. Ah, tamaruku. Ètanya'aghi, "Masih haid bân, Bing?" "Bâri'. Bâri'." Mangkèn endâ' la kerrèng pon. Coba 100 kerrèng sakalè ngadâ'. Aduh. Ya Allah, nyo'on sapora, Ghustè. Apa ta' enga' sampèyan sè Sumenep, ro? Tarawihan sè bherri' pèssè, ro. Jhâ' maghrib la dâpa', iku. Maghrib can bâdâ sè abhuka è tempat, iku. Tako' ta' mèlo. Oh, jhât mon urusan rèya, yo. Duh, sapa sè ta' lebur? Jhâ' makè ghulâ lebur. Allah. Iyâ, iyâ. Dâ' remma polè. Pèssè, yo. Jhâ' rèng mon Qur'an, ghuru mon maca, aka-acangka. Non dhâddhi ta', yo. Ba dhâddhi ya, yo. Èngghi, kan? Kèng mon ka pèssè, ro ma' ta' acangka. Sè cè' jelas arè 50, 100, jelas. Mata apa, Mbak, rèya? Jhâ' ghellâ' dhâ-padhâ bân, Bok. Sara'an. Allah. Duh, ya Allah. Ya, mon pola jhâ' pon Sayyidina Ali, ghuru. Mon bâdâ tello' sifat, mon èkaandi' rèng lakè' jhubâ', èkaandi' rèng binè', bhâghus. Nomer tong, todusân. Mon rèng lakè' ta' ollè todusân. Mangkana ana'na sampèyan kè' lakè' nè, panoro' lomba jâ. Dinah makè ta' tao. Makè la adzan alonca' la jâ' iyâ. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar. La torot. Wah, mulai tampil lo kok laku aja ya. Wah, wala, wala, wala. Aja seni kene jadi. Cut kerucut jadi. Ah, wah, aduh, wah, ora la ngambi sebuntu jadi kan. Torot jadi. Nomor dua, Jan. Cerrè'. Cerrè' nè mon èkaandi' rèng lakè' jhubâ', mon èkaandi' rèng binè' bhâghus. Jârèya bân mon èbâlâi. Kan nè binè' rata-rata. Iyâ, ko'. Ko' ghun mancèng, rè. Dhâddhi rèng binè' rata-rata. Positif, positif. Positif. Rèng lakè' mon tako'an ta' ollè, karna rèng lakè' kodhu melindungi sè binè'. Mon rèng binè' jhât kodhu tako'an. Todusân tako'an, jhât dâ' iyâ, yo. Jhâ' dus-nodus, ya, Ban. Mon rèng lakè' todusân ta' ollè. Ana' kodhu popongal, ngal gini. Jhâ' tak-sentak malolo gini. Nabi Muhammad lambâ' pernah ngemban pottrana sahabat, pas akemmè. Pas èsendhâl bân sahabat, bân apa nè sendhâl? Padâ bu Nabi Muhammad. Bâ, jhâ' dhâl-sendhâlan. Tang kalambhi rè sè èkemmè pottrana bâ'na rèya, marèna èberri' aèng, soccè rèya. Kèng sapa sè maèlang takar jhâdhânan bâ'na rèya? Cengngeng. Bâdâ din-dhâddin lèbât, ora. Mangkana empèyan, kasambu. Mangkana empèyan nèka, sè hadir nèka, sè bâdâ nè lakè' binè'. Jhâ' tak-nyentakan na'-kana'. Loka atèna. Lokana ghuru sampè' towa ghu' lagghu'. Ente' ghâllu. Kaulâ tanya ka binè'an. Din-dhâddin nèka bâdâ napa bhunten, Bu? Aro mon sè bâdâ ro berarti aro ècapo' panyakèt. Mon jin bâdâ, Bu, mon din-dhâddin tadâ'. Susana ro lambâ' sè dhâddhi din-dhâddin ghi' ta' matè. Samangkèn matè ta' jâgâ wa' kobhurna, Pak. Mon ghi' ta' matè, ya Allah, kajâ' malolo dhâddhi din-dhâddin. Èperkosa, èperkosa, matè. Pas ngokos dâri kobhurna dâ' iyâ. Mbak, macam ghu ta' nèngko èkèrè kan, ai, èkèrè kan cè' budhun ngarako rèya. Dhâddhi ngabbher, abalas dendam ka rèng sè aperkosa ro. Sè nèser ghulâ ka sèra, ka tèghâng satè. Bân tèghâng bakso ro. Èpatompes bân Susana. Ya Allah. Èngghi. Ghulâ yakin film ghânèka terakhir napa? Bilâ la ustad kalowar, la maca ayat kursi. Mon la ustad maca ayat kursi terakhir jâ la. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wah, wah, katowat Susana. Panas. Ajâ terakhir la. Adâ' polè jât film lambâ' nga' jârèya la. Satèya ghun ghânèka kèya. Itu ndak ada. Kenapa kita menjadi penakut sampai saat ini? Karena molaè ghi' kènè' jadi kok tako' ghulâ bân sampèyan. Alampet è kanto nè. Di alam bawah sadar kita itu alampet. Empèyan nèng mon ngemban ana'na pas ta' ghellem tèdung. Dâri mau jân. Tèdung, tèdung. Bâdâ baung. Duh, bâdâ baung, bâdâ baung. Malem Jumat satèya. Baung, baung. Kan bâjâna satèya malem Jumat, Cong, mayu maca Yasin. Baung. Bâdâ baung, bâdâ baung, bâdâ baung. Bâdâ baung. Bapa'na dâteng. Ya, baungnga dâteng, dah. Bapa'na la èanggep din-dhâddin. Lah. Alampet dengan tuh. Ghulâ nèng sampè' mangkèn, ghulâ andi' panyakèt sè ta' lem bârâs. Ghulâ makè empèyan aberri'na pèssè sajuta, kor pas bârâs. Empèyan bhâi serrop ghulâ pas bârâs ghânèka. Èberri'na makè 3 juta bi' ghulâ. Mènta sajuta, èberri'na 3 juta. Napa? Nyarèyaghi cara ghulâ sè ta' bâji'a ka peniti. Peniti rowa. Mon ghulâ bâdâ peniti, panyamanin ngakan, ngotta' ghulâ pastè. Bâji' talèbât. Mangkana ghulâ ngoca', paraddhinè bâ bâdâ penitina. Tèmpak bi' ghulâ. Bâ. Billahi. Dâri sakèng bâji'na ka peniti ghulâ. Mangkana ghulâ è roma steril dâri peniti. Mon jarum pentol silakan. Anapa? Ternyata ghulâ lambâ' trauma. Bibi' ghulâ nèka nya' santrè binè'en ghulâ paham bâna malolo. Dhâddhi engko' jhâ' la ta' kennal lambâ'. Dhâddhi ghulâ ghi' kènè' ghuru ambâna ka santrè binè' malolo dâ' iyâ la. Dhâddhi bân santrè binè' ghuru paè cocowan dâri. Ghulâ sampèyan èdingngaghi ghâllu. Bilâ la rèya, ghulâ, maaf, maaf, ya. Ma' dhâddhi ngabâs rèng binè' pas bâdâ peniti ta' ngota'. Jhâ' ghulâ cacana è kanto la anu, la jhughâ-jhughâ. Pokok dhu tao arapa kok, trauma gitu loh. Ghulâ ngoca' ka embu', "Èngghi, Bu." Kan ngoca' èbhu, "Èngghi, Bu." "Apa-napa ma' cè' takon ka peniti? Bâ'ân bilân rowa ambâna ka rowa-rowa malolo. Bi' na'-kana' èpadâ'iyâ dâri peniti." Dhâddhi can ghulâ, ndak boleh loh menakut-nakuti anak tuh, ndak boleh, karena trauma. Terutama anak dari umur 1 sampai 7 tahun. Kaulâ pas maso' ka bârung ngakan man-nyaman, pas bâdâ sattanang, ghi. Pas bâdâ panitina, ngallè kaulâ, pas. Ngallè, ngallè, ngallè. Ini, è kanto nèng mangkèn, lè nèng, apa ta' paniti, nèng terro ampon atè cora' jrek, jrek, jrek. Padâ bân empèyan tako' ka nasè'na rèng matè, kan bâdâ. Iyâ, ma' pangoca' engko', bân. Sè la dhâ-padâ. Tako' nasè', ta' ngakan nasè'na, padahal ghuru bânnè sè matè sè atana'. Sè odi' sè atana'. Ayo, ma' pas empèyan ma' ngoca' ghering, mayu. Ta' la padâ bân ghu' tako' ka paniti. Nah, trauma dulu, traumatik. Ndak boleh. Coba, bâdâ na'-kana' kènè', ta' langkong nyo'on sapora. Bâdâ na'-kana' kènè' ngabâs eppa' ètokol nèng è adâ'na orèng. Ètokol, dot, dot, sampè' matè. Ghuru sampè' ghuru bân bâdâ, anu, bâdâ orèng atowan sakonè', langsung, Pak, potè ollè. Enga' ka eppa'. Itu trauma. Mangkana na'-kana' kènè' jhâ' la sentak ngono. Terutama bu-ibu, kabâlâ ka anu nèka, eppa' napa, bapa' ghuru. Sènga'-sènga', yâ, yâ, bâdâ eppa'na, yâ, dâteng marè ngèpokol bân. Dhâddhi eppa'na lè èangghep din-dâdin. Marèn bân, marèn bâdâ eppa'na bân, potong bân. Jangan, jangan seperti itu. Di budina, wah, na'-kana' nè, wah, bâji' ka eppa' kabbhi. Cè' ibâdâi rowa polè bu kènè' kènè'. Cè' soro amoso ka eppa'na. Bhender? Bâdâ tadâ'? Ambuwi. Sampèyan ma' ngoca', "Bân jhâ' ler-meller bân, eppa'na dâteng pokol bân marèn." Lah, eppa'na pas image-nya lu jhubâ' pas tokang pokol. Potong bân bâdâ eppa'na bân, ta' mencol bân bâdâ eppa'na bân. Allah. Padahal jârèya sè pas dhâddhi ollè neppa' lho. Mangkana, coba, wana abana rabuwa. Kassa', entar ka abah, sa. Dhuli. Salaman, salaman, salaman. Ikum, ikum, sama abah. Ikum. Yâ, pandai yâ, kèya, nè. Ah, keso. Wah, apa, apa. Salaman. Dissa, dissa, dissa. Ta' tokarèng lesso. Yâ, adâ' apa ta' sayang. Sella ta' sayang. Sènga' kènga'è, la. Sènga' kènga'è. Abâ' nèka bânnè sèhadhâ malolo. Abâ' nèka jân lemmes, jân lemmes, jân lemmes, jân lemmes. Sèra ladhinna mon bânnè ana'. Betul? Ah, nèka mangkèn. Torè. Ana' nèka adalah investasi akhirat. Maka sekali lagi, pabhâjheng nèng è madrasah, pabhâjheng è mosolla, pabhâjheng nèng è pondhuk, maka ghu'-lagghu' dâpa' sè èkalako bân na' poto. Èyosossaghi, ta' èyosossaghi, langsung dâpa' ka orèng seppo duwâ'na. Malar moghâ manfaat. Al-Fatihah. Saka'dinto pamator, malar moghâ rajâ manfaatta, malar moghâ rajâ barokana. Ajunan sè hadir, malar moghâ ajunan èpadhâddhiyâ orèng sè salamet dhunnya akhèrat, bahagia dhunnya akhèrat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saka'dinto, pamator sakejjhâ' aghi' akan dipimpin doa, nèka ponapa sè bâdâ nèka, malar moghâ dhâddhiyâ jimat kasalameddhân. Bhâdhân jhughân barokana molod dhâddhi jimat kasalameddhân. Amin, ya rabbal alamin. Korang bân langkong nyo'on sapora, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.